बेटी, आप नीचे आओ बेटा, बेटा नीचे आओ, बेटा नीचे आओ। देखिए बेटा, बेटा, क्यों नहीं? बेटा, ये बेटा अच्छा नहीं है। बेटा, ये तार इसका बिगड़ा हुआ है बेटा। Hey guys, welcome back to my channel. This is K Naga. Aji bi apna sab manu ke notun update te welcome kuri ase. Aro apna sab manu ke happy Sunday wish kuri ase. To ahibi, aji la khobor start kuri ase. Aji sabse age khobor tu eneka janai di ase, Wokha town under te kiman ta Ao maiki khan Lotha khan ke sati kurise, etu khan laga association khan tu ja kali Saturday te etu Silver Jubilee tu takhan celebrate kurise koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu la occasion laga theme speaker tu Ao Baptist Church Wokha laga pastor Reverend Nangnen Longkumar ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu Reverend Longkumar para sab manu ke urge kurise aro remind kurise, takhan 25 years back te kineka struggle kuri kena aise, kineka dukh pai kena aise, etu khan remember kuribi, bhabna kuri sabi. Hoile bi ki ase, aji tu takhan struggle kura laga, challenge face kurina aha la tu takhan aji blessing paise aro takhan achievement hoise koina tai para etu koise koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu association khan laga, takhan laga theme tu "Brighten the light where you are" ase. Etu hisab te Reverend Longkumar para janai dise, moikhan kote kote thakile bi, moikhan thaka jaga te tu darkness tu thaki bole ase. Hoile bi ki ase, moikhan etu darkness tu moikhan etu tu accept kuribo lage, aro moikhan responsible lobo lage. Etu darkness tu kineka light te, matlab ujala te banabo through the Holy Spirit. Etu moikhan Holy Spirit loi kena kineka etu tu darkness thaka tu light banabo, etu moikhan try kuribo lage koina tai para etu janaise koina etu bi apni ke janai di ase. Aro Reverend Longkumar para etu bi janai dise, itia laga generation te dangor manu hobi, choto manu hobi, andhera jaga te hi berai ase. Moikhan mudu khai ase, adultery kuri ase, moikhan satanic worship kuri ase, nahoa nahoa la kam bishi kurina berai ase. Hoile bi ki ase, moikhan sab manu bi, moi tu darkness te berai ase, moikhan andhera jaga te berai ase koina najani kena, eneka bia bia kam hi kuri kena berai ase koina tai etu bi janai dise. Etu karne tai sab manu ke remind kuri ase, asol laga light lobole karne, asol laga jivan lobole karne, Jesus Christ logote ahibo lage koina tai etu koi dise. Aro kun Jesus Christ ke nahibo, kun Jesus Christ ke accept na kuribo, tai tu hodai darkness te, andhera te hi suffer kurina dukh pai thakibo koina tai tu janaise koina etu bi sab manu ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, moikhan sab manu para bi jana nisna Sumi khan laga festival Ahuna tu ahi jaise. Aro etu opor te Zunheboto district tu pai kena this year 50 years hoi ase. Etu karne ki ase, etu laga naam para Zunheboto te night carnival organize kurise. Tu tate etu kon para etu inaugurate kurise koile tu advisor Akoto Zhimomi, etu advisor for Land Resource Development Nagaland, tai para inaugurate kuri dise koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu la night carnival tu etu District Sport Council ground te organize kuri ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etu Zhimomi para koi ase, this time takhan Ahuna laga festival aro district 50 years Golden Jubilee celebration etu combine kurina lobole laga planning tu decision tu kon para kurise koile tu Jubilee Planning Board, Sumi Hoho aro tate district laga legislatures khan takhan sab milai kena etu planning kurise koise. Etu Golden Jubilee nisna, Silver Jubilee nisna, etu tu time to time hi ahe aro etu opor te etu takhan la festival, Ahuna festival hoile bi ekta government para recognize kura laga ekta festival ase. Etu karne this time eneka eki logote eneka combine kurina loa tu eneka bhabna kura tu etu tu bhal, bishi bhal decision hoise aro tai etu ke bishi appreciate kuri ase koina tai para koise koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, etu ketia France laga president etu Emmanuel Macron para Israel laga PM ke etu tate Gaza te maiki bacha morai thaka tu etu stop kuribi aro immediately etu stop kuribi koina etu France laga president para etu Israel laga PM ke eneka koa piche te etu Israel laga PM para respond kuri ase, tai ke koi ase, tate Gaza te maiki bacha muri thaka tu etu tu Israel khan laga responsible nahoi, takhan laga galti nahoi, etu tu Hamas khan laga galti ase koise. Ki karne ase koile tu tai khan para civilians khan ke thuri na rakhi ase aro ki ase etu civilians khan ke muribole di ase koina tai para etu koise koina etu tai apni khan ke bi janai di ase. Aro etu Israel laga PM para aro bi koi ase, etu Israel khan tu Kinaka kurina civilians khan ke etu bacha maiki khan ke bachabo kuri kena jabole laga time di ase, aro hatibi koina, hati kena jabi koina, side kurina jabi koina koi ase. Hoile bi ki ase, etu Hamas khan tu kinaka etu civilians ke muribole dibo, maiki bacha khan ke kinaka muribole dibo, etu hisab te takhan para jabo na te gun point te dhuri kena takhan etu civilians ke bohibo di kena takhan etu para takhan la shell, human shell kuri ase. Etu karne ki ase, etu tu Israel khan laga galti na hoi koina tai para etu koise koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu enaka janai di ase, etu Telangana te November 30 te assembly election hobole ase. Etu karne moikhan laga Prime Minister Narendra Modi tu tate ahina election laga campaign loise. Tu etu time te ekta maiki na, ekta maiki ta laga bishi big fan thakise hola. To tai tu ki ase, etu Narendra Modi ke sabole karne tai tu etu light laga tower te uthi thakise. To light laga tower te tai ke uthi thakise, etu Narendra Modi ke sabole capture kuribole tai uthi thakise. To etu time te manu khan bishi hala kuri thakise, etu tai etu na uthibi, current shock khabo koina. Aro Narendra Modi para bi namibi namibi na koi ase, hoile bi etu bacha tu jabardasti uthi ase, etu bishi video tu viral hoi jaise. Etu karne apni khan bi ekbar video sai lobi, moi video hi apni khan ke dekhai ase. बेटी, आप नीचे आओ बेटा, बेटा नीचे आओ, बेटा नीचे आओ। देखिए बेटा, मेरा माँ चोट पहुंचेगी। बेटा, ये बेटा अच्छा नहीं है। बेटा, ये तार इसका बिगड़ा हुआ है बेटा। हम आपके साथ हैं बेटा, प्लीज। आप नीचे आइए बेटा, प्लीज। बेटा, आप नीचे आइए। देखिए बेटा, ये वैसे भी ये तार की स्थिति अच्छी नहीं बेटा। प्लीज बेटा, नीचे आइए। बेटा, ये मैं आपकी बात सुनूंगा। बैठिए बेटा, बेटा नीचे आइए प्लीज। ये वहां पर शॉर्ट सर्किट है बेटा, नीचे आइए। नहीं बेटा, ये ठीक नहीं है। बेटा, ये यहाँ इससे ऐसा करने से लाभ नहीं होगा। मैं यहाँ आपके लिए आया हूँ। మీకోసం వచ్చాను, దయచేసి ప్లీజ్. మీకోసం నేను ఉన్నాను. आप कृष्णा जी की बात मानिए बेटा, आप कृष्णा जी की बात मानिए। Aro next khobor tu eneka janai di ase, moi last time te koise apni khan ke, etu moi la video te, etu Israel khan para India manu khan ke 1 lakhs nisna kam kuribole karne mangi ase, takhan la country te job kuribole karne. Ki karne ase koile tu, etu Hamas aro Israel larai kura piche te, etu Palestine khan sab polai jaise, takhan ena kurina manu khan job kura khan sab cancel hoi jaise. Etu karne etia tu India para manu khan 1 lakhs nisna mangi ase koina moi apni ke koi dise. To etu piche te, etu Israel khan para eneka mangi kena etu release kura piche te, etia India laga trade union khan na, India laga dangor dangor laga trade unions khan para etu ke oppose kuri ase, aro etu ke, etu India government logote koi ase, etu Israel khan para eneka manu tate kam kuribole mangi thaka tu na pathabi, na dibi koina etu trade unions khan para eneka oppose kuri ase. To etu tu thik ase na thik nai, apni khan bi comment section te janai dibi. Kile manu la country para moikhan laga India te iman unemployed ase, takhan kam dibole karne mangi ase to, hoile bi yate India laga trade unions khan para etu na pathabi koi ase, Israel te kam kuribole na pathabi koi ase government logote. Etu ki ase? Takhan etu trade union khan para iman unemployed manu khan ke, India manu khan ke job dibole paribo naki? Dusra country khan para moikhan laga manu khan ke job dibole karne mati ase, aro India la trade union khan tu na pathabi koi ase. To India te iman unemployed ase, job bisarile bi napai, 3, 4, 5000 kha laga job tak bi napai, hoile bi ki ase, India laga trade union khan para eneka koi ase. To etu thik ase na thik nai, apni khan bi comment section te moike janai dibi koina, etu bi apni khan ke janai di ase. Aro next tu eneka janai di ase, etu bi bishi bhal khobor ase. Dusra country khan tu India manu ke bishi lagi ase naki? To ki ase, etu nisna, etia Taiwan para bi India manu khan ke 1 lakhs nisna order kuri ase, to 1 lakhs nisna mangi ase India manu khan ke, takhan la country te, Taiwan te kam kuribole karne, etu hospital te, etu farm te, nahole bi etu ki ase, industries khan, etu khan na alag alag jaga te kam kuribole karne India manu khan ke 1 lakhs nisna manu mangi ase koise. Aro etu laga agreement tu, India aro Taiwan laga etu laga agreement tu December phane te etu takhan kotha kuribole ase koise, etu laga sign kuribole ase koina etu bi apni ke janai di ase. To apni kunba interest ase koile tu apni etu bi try kuri sabi, Taiwan te jaina kam kuribi, etu bi apni ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka janai di ase, etu tu ekdam nahobole laga ase, manu khan bi kineka kineka manu bi thake najane. To Rajasthan te Dausa district te ekta police officer para, sub inspector, ekta police officer para, tai laga naam tu Bhupendra Singh ase koise. To tai tu police officer sub inspector ase koise. To tai para ekta 4 years old maiki, 4 sal manu, 4 sal maiki ke Friday evening, Friday afternoon te tai la room te loi jai kena biya kam kurise koise. Etu karne etu bosti khan sab manu, etu manu khan jama kuri kena police station te takhan etu tate protest kurise. To tai ke dhuri kena bishi marise koise. To mara piche te hi police khan ke hand over kurise koina etu bi apni ke janai di ase. To guys, apni khan bi mar khabole mon nai koile enaka la biya kam tu na kuribi de koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro next khobor tu enaka janai di ase, etu Manipur Kangpokpi district te tribal bodies khan para etu jagali Saturday morning 6 AM para loi kena November 13 6 AM tak total shutdown thakibo koise koina etu bi apni khan ke awareness karne janai di ase. To guys, aji laga update tu iman tak hi hobo. Thank you so much for watching. Aro moikhan next video te log kuribo. Till then, take care.